تقدر تنجني ولا فورم بيني من Skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekkja á þessu. Veistu í grunni sjófnum sem var ráðist á? Sjá þetta grey. Hver eru þið? Shit. Þeir eru vinir mínir. Rétt læg. Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Mamma, komstu til mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Sjöldni koma aftur heim. Ég gera eitthvað við þig að sýstu þínu. Ertu skip? Sumt ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vinið mína. En það var risastór örl og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinið mínum.